Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv coj nej sawv daws los mus ncig saib hauv lub nroog Nab Qhoo Luam Vias Cas no. Txij li tau peb plaub hnub dhau los no, kuj yog hais tias cov COVID rov qab los poob rau lub teb chaws Nplog loj ob no, los yog zaum ob no kuj ua rau cov niam txiv pej xeem Nplog nyob hauv no kuj muaj ntau leej tiv COVID, ces kuj ua rau pej xeem sawv daws ntshai thiab sawv daws kuj ho nyob hauv vaj hauv tsev lawm xwb tsis ncig li lawm. Puv kab tib mas txoj kev nyob rau hauv nroog no yeej yog ib txoj kev uas lub sij hawm li tam sim no yog lub sij hawm thaum 5 moos 30 hnub vas thib 24, ces txoj kev no yeej tsis muaj tsheb mus los li lawm, tas zoo li nej pom tam sim no li lawm na. Ces kuj yog hais tias pom qho lub lawm xwb, vim yog hais tias sawv daws ntshai txoj kev kab mob no, neeg thiaj li tsis tawm. Muaj ib co tawm tuaj no ces tsuas yog hais tias tuaj nrhiav yuav noj yuav haus rov qab mus tsev xwb. Tej tab laj lawv yeej muab kaw tag nrho lawm, xws li cov tab laj, lub tab laj xaub no los lawv yeej muab kaw tib si lawm, vim rau qhov ob hnub ntawd lawv tau hais tias muaj ib tug mej qhab nyob rau hauv lub tab laj xaub no mob COVID 19 no ces lawv thiaj li muab lub tab laj xaub no kaw kiag lawm thiab. Ces yeej tsis muaj neeg tuaj tab laj li lawm na. Lub sij hawm no mas puv kab tib yog lub sij hawm uas tsheb tiv tshaj plaws li os. Tsheb mas yeej tsis tshua tau kev mus li ntag, tab sis txij kiag hnub muaj COVID los rov qab los poob no ces tej tab laj xaub no ces nqha nrig lawm xwb, tej kev no los yeej nqha nrig lawm xwb, yeej tsis muaj ib lub tsheb nres hauv tab laj xaub no li lawm na. Ces kuj yog ib qho hais tias ua rau sawv daws ntshai thiab tsis tau luag tawm kiag li lawm. Tam sim no cov mob COVID hnub no yog vas thib 24 Nplog teb no, twb yog hnub 24 kiag xwb twb yog nce 88 leej, ho hnub 23 twb yog nce 65 leej. Tag nrho tam sim no twb yog luam puag thaum tsaib no lub ib hlis los no xwb, teb chaws Nplog tam sim no yog tiv yog 200 tawm leej lawm. Ces kuj yog hais tias ua rau ib qho kev rau sawv daws ntshai. Ces ob hnub no cov pej xeem kuj yog nyob hauv tsev npaum nkaus li, nyias nyob nyias vaj nyias tsev npaum nkaus li yog raug kaw lawm xwb. Tab sis qhov sawv daws nyob hauv vaj hauv tsev no los yeej yog ib qho zoo uas sawv daws tsis tawm sab nraud thiaj li tsis ntsib txoj kev kab mob no. Ces ntawm no yog txoj kev nqis, yog txoj kev nqis los pem tshav nyuag hoom los mus rau sab nram uas Vaj Xim Mws. Ces ib sab ntsaj ntawm no yog ntawm hoo maum Mab Haum Xub, ces yeej tsis muaj tsheb mus los li lawm na, ces tsuas pom qho lub qho lub li no lawm xwb. Thaum ntawd tseem muaj hais tias tus poj nplog uas coj ob thaub thaib tuaj, lawv tseem los mus nkag rau lub Vaj Xim Mws no thiab, lub vaj tom hauv ntej peb yuav mus no. Ces lub vaj no yog ib lub vaj uas khev thiab tib neeg nplog nab thwm heev, tab sis mas tam sim no los lawv yeej muab xaj piv kiag kaw kiag lawm thiab yeej tsis muaj ib tug neeg yuav nkag tau rau hauv lub vaj hauv lawm thiab na. Vim rau qhov hais tias tus poj laib ntawd coj ob tug hluas nraug lawv tseem los mus vaib hauv lub vaj ntawd thiab ces thiaj li ua rau lub vaj ntawd raug piv lawm. Ces tam sim no kev ces yeej zoo no xwb, neeg yeej tsis taug kev li lawm na. Ces yeej yog tias ua rau ib qho sawv daws txhawj hais tias xyov tav twg mam li yuav kaw, tav twg mam li sawv daws mam rov qab mus tsheb coob li qub. Ces tam sim no tsheb ces yeej nqha nrig li no xwb. Lub vaj puag ta kuv hais ntawd yog lub nyob sab laug ntawm no na, tab sis lawv yeej muab kaw tag tsis muaj leej twg mus hauv li lawm os. Ces kuv coj nej ncig ib ncig li no los txog ntawm no ces peb yuav rov qab lem sab laug no rov qab los mus rau sab tab laj xaub thiab. Puag ta peb tuaj sab tab laj xaub sab ab nub tuaj mus ces thib no peb ho yuav los sab qab tab laj xaub na. Puas tas peb tuaj sab qaum lawm na. Ces ntawm sab laug kiag no ces yog lub vaj no, lub vaj no ces yeej yog lub uas tam sim no lawv muab piv kiag li lawm na, lub vaj tam sim no peb nyob peb saib no na, vaj Xim Mwas na. Ces tsis muaj neeg li lawm, lub vaj no lawv yeej tsis pub neeg nkag li os. Ces txij no mus ho yuav coj nej sawv daws peb mus saib lub Vientiane Center uas yog lub tab laj loj tshaj plaws nyob rau hauv nroog Vientiane no. Peb mus seb puas muaj neeg lawm na, thiab lawv puas tseem qhib lawm os. Ces nej ua siab ntev saib maj mam saib mus hais tias tam sim no yog zoo li cas lawm. Kuv yuav lem kiag ntawm sab xis no rau tod ces ncaj qha rau tom lub Vientiane Center. Ces Vientiane Center ces yog lub nyob sab tid ncaj ncaj no tid no na. Tam sim no ces lub Vientiane Center no ces lawv yeej muab qhov rooj kaw tag nrho li lawm thiab yeej tsis pub ib tug neeg ncig hauv li lawm. Ces tej tab laj no ces yeej tsis muaj ib tug neeg mus hauv li lawm os. Yeej tsis muaj ib lub tsheb tsis muaj ib tug neeg mus li, kaw tag nrho li. Ces qhov no pem ces peb rov qab lem los mus rau sab qab tab laj xaub, lub khiav tsheb yom, lub khiav tsheb luv me thaum ub tab sis mas tsheb los lawv yeej kaw tas li lawm yeej tsis pub khiav tsheb doi xas li lawm thiab os. Ces yeej tsis muaj ib lub tsheb ho ntawm sab laug ntawm no yog cov Hmoob tuaj mus muag muag tshuaj zaj no ces lawv yeej muab kaw du lug li lawm thiab na, lawv yeej tsis pub qhib ib lub li lawm. Ces tam sim no kuj yog ua rau ib txoj kev txom nyem rau sawv daws uas nrhiav noj nrhiav haus kawg li thiab. Ces lub tab laj xaub lub sab laug no ces yog lub tshiab, ho lub qub puag thaum ub lawv muab tsoo tas lawm ho lub ntawd tseem yog lub tshiab thiab. Ces tam sim no lub tshiab ntawd ces lawv yeej muab kaw tib si lawm, vim rau qhov ob hnub ntawd lawv kuaj tau ib tug poj nplog mob nyob rau hauv, ces lawv thiaj li muab kaw xaj kaw tag nrho lawm. Ces txoj kev sab tab laj xaub ces tam sim no ces yeej zoo li no nqha nrig li no lawm xwb. Cov tsheb uas lawv nres ntawm tej ntug kev no los yog lawv cov tsheb, lawv cov tsheb tswv uas nyob rau cov kev no xwb na. Ho yog cov tsheb uas lwm cov sab nraud tuaj ces yeej tsis muaj lub tuaj nres hauv no li lawm os. Ces peb ua, nej ua siab ntev rov qab nrog peb taug kev saib peb lub nroog Nab Qhoos Luam no hais tias tam sim no yog zoo li cas lawm. Ces sab no ces lem sab laug no pem ces yog rov qab mus tshwm ab nub tab sis mas kuv yuav coj peb ncaj qha txoj kev no los mus rau sab Thaj Luam seb puas muaj tsheb coob npaum li cas. Sab tab laj xaub ces yeej hais ncaj kiag tias neeg yeej ntshai li lawm na, ces neeg yeej tsis mus li lawm os. Tab sis yog dhau kiag tab laj xaub los rau ob sab ntug me ntsis no ces kuj tseem muaj qho lub khiav thiab. Tej lub ces kuj yog hais tias sawv daws mus tab laj tuaj mus nrhiav yuav mij yuav qe noj xwb ces sawv daws thiaj tuaj mus xwb os. Ces nyob li no los sawv daws pom ob peb lub no los yog cov tsheb uas lawv tuaj mus nrhiav yuav noj mij qe tej no ces luag rov qab los mus tsev xwb. Ces yuav kom tsheb tiv li yav tas los es ua kab, ua tej kab tej lais mus yuav tsis tau kev mus ces tsam no yeej tsis muaj li ntawd li lawm na. Lawv yeej muab tsheb ces yeej tsis kam tawm li lawm thiab vim rau qhov tias pej xeem sawv daws los nyias yeej ntshai nyias thiab ces kuj yog ua rau ib qho sawv daws nyob rau hauv vaj hauv tsev lawm xwb. Ob peb hnub no peb tsis tshua ua movie lawm los vim yog hais tias peb muaj covid ces peb cov phooj ywg peb tau sib cais, peb kuj ua lab qhon ces peb tau sib cais ces peb nyob nyob tos ob peb hnub seb covid ho puas ntshiab me ntsis ces peb mam rov qab ua movie rau nej sawv daws saib. Es peb lam thaij tej nyuag ub nyuag no rau nej sawv daws caum peb, nej txhob tso peb pov tseg. Muaj dab tsi los nej lam saib mus ua ntej tso, kom tag qhov covid no peb mam rov qab los mus ua movie rau nej saib na. Ces txoj kev no ces yeej tsheb ces yeej sib nrhas li no lawm xwb, yeej tsis tshua muaj tsheb mus mus los los li lawm na. Cov uas nres ntawm ob sab kev tej no ces yeej ua li kuv hais, yog lawv cov tsev nyob hauv es lawv tsis muaj chaw nres tsheb lawv nres raws kev xwb os. Ho yog cov uas lawv muaj Yuav kom cov uas luj khab los yog ib yam li tias cov tib neeg tuaj ncig ua si tej ces yeej tsis muaj li lawm na. Ces nyias yeej ntshai nyias ces nyias nyob nyias vaj nyias tsev lawm xwb. Txhib no ces kuv ho yuav les, kuv ho tsis mus ncaj thaj luam ces kuv les rov qab los rau txoj uas Phoo Khees yom. No pem ces peb yuav los mus rau txoj Phoo Khees, peb yuav rov qab los mus tawm rau tom Lav Tsib, ces peb rov qab los mus tsev xwb. Coj nej tuaj ncig ib lwm li no kom nej sawv daws pom xwb. Es muaj dab tsi los peb mam li nrhiav tej qho zoo zoo rov qab rau nej saib lawm yav tom ntej. Koj niam wb twb ua neej los ntev, tsis nrog luag tej muaj tug muaj kiv nyuaj siab, koj cia li cia kuv mus yuav tus tshiab, wb thiaj txiv txiaj teb chaws thiaj yuav saib tau. Koj txhob xav tias ntshe koj yuav tau yooj yim, ho wb tsis nrog luag muaj tug muaj kiv. Ntshe twb yog vim thaum hluas koj tsuas heev dhau, koj tej kuam zaum tshuav tag tsis muaj kuam laus. Txhob hais li ko, ua txhob hais li ko, kuv hnov txoj kev uas ntshaw tshaj, tsuas yog vam tus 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 wb thaum laus, thaum wb yuav vau dej nrog thiab tau dej haus, kuv txoj kev xav tsuas yog vam zoo rau wb. Qhia koj paub tias tsis muaj tsis yog tim kuv, yam hluas thaum ub uas kuv tseem yog hluas nkauj, kuv tham hluas nraug twb thaum lawm ob peb zaug, qhia kom koj paub tsis muaj tsis yog tim koj. Ntsej muag ntawm koj cas tsis ntxaws qhia thaum ub, kuv tuaj zov hlub koj tias koj mas tsis ntshiab, kuv thiaj nyiam nyiam yuav kiag los ua poj niam, cas xav ntuas kiag lawm xwb niag neeg siab dub, txij hnub no mus ces nrau kiag lawm xwb. Txhob hais li ko, ua txhob hais li ko, kuv hnov txoj kev uas ntshaw tshaj, tsuas yog vam tus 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 wb thaum laus, thaum wb yuav vau dej nrog thiab tau dej haus, kuv txoj kev xav tsuas yog vam zoo rau wb. Qhia koj paub tias tsis muaj tsis yog tim kuv, yam hluas thaum ub uas kuv tseem yog hluas nkauj, kuv tham hluas nraug twb thaum lawm ob peb zaug, qhia kom koj paub tsis muaj tsis yog tim koj. Ntsej muag ntawm koj cas tsis ntxaws qhia thaum ub, kuv tuaj zov hlub koj tias koj mas tsis ntshiab, kuv thiaj nyiam nyiam yuav kiag los ua poj niam, cas xav ntuas kiag lawm xwb niag neeg siab dub,